Bugün ben bak devine yok da akmırda güce akıca orada rey ya. Eğen emin gördüğüm kadar bak. Benim de zil hakkı orada diyor. Değil tarzı zil sıcak amma ya diyor. Diga, iyi Google Map kesse de rağusta iyi rağar nişanlı mıydı? Ve kaza. O apa sırayı esti. Ye beri esi de rastı cayga. İyi bana rastı. İyi bana. Selamun aleyküm sir. İyi Google Map ama adı var. Güç mü ne verin? Ya şayet bana Andronium bir beri yakıştır. Ne o şayet iyi uçları gel. Biraz kim ne kabul etsem? Dispatch stop at your map. Ama bir bari security var. Security niye o muayene cibayet borum. Burası da omdaki deneyi cahiste. Yine bana tamamen takriben yakınım ne dara. Bir sabit avşı yakınım ne dara. Bayi Cooper kardım. Eğer dost bey baksa Çin'imden gari mi çalan ederim. Bu da ki Emerald Reyes dedi taraf Beria Town. Bu da Beria Town Karachi'ye beterin mücahi construction çıtıp tamamen şu haber etse bu da security ile olan bir o vasıta bu da ki rejimine muval şahit bin karın bu hafta rayı takriben ek denkler az kada zena far mila ushni ne ka kada yakdan aji ma kada aji fu la umf bashmor mu kamon iman ra yafte da ma afte ri han li tiare go or ta indi amra basta is kitko par qarar iste ri ga deli shayad pa adam ne gen ta vertik za gen ta magar vertik mu ba petara on alam ni ade enale ri ga tara pa aji fai Ajem aspelo minigarin te kiasta mas mon nishavim do mas bare adeto va kesel kahani ayz naram mo am kon dia shumen chara mingarin az america sta ajem dal de ber hotel da in gani da kuda mis petrol ay ston jar shaw sta palkam da kampanya jo le hada mo mo dir shayad mingarin de ga e building ga Bekir pura Karachi aslında lakin falan o hamde de ince. De ini bakal diyor. Şu boydan şayet beni kendini yakıda zahar. Hiç kanın. Surprise at film. Ziya kesse davruzi. İnde Yohar asla mutlam. Bu benim hep bebek devine yakıda akmırda güce akıca orada rayı. Eğen emin gördüğüm kadar bak. Eğen acaba garip cak ayına. Eğer haber neyim çar az ince buradan kuru. Bize. Ne geldi ne bunun da reyi iste. Sidin sam sida roda alayları da mor beni. Razika çadır o muyla. Neyim de zil hakkı orada diye. İyi de kıca amayla da o. Ya çıta vurmayla. Kıvadım niye. Diga petaras kunç kunç bayral gart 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 bat az main road is niya ki ta ni bayral ali munde kudam gali amar chike kada malum hi nahi ene ni baad ra iste diga ta ase ni beria pada aras khaja khaja bhai nahi me bak ni malum lum nahi ja ene ga ma raftar hai ston pada kan is paida kan uthan Tel tarayı zırı zıcak amma ya değil. Mene oğlum da reyyesse. Fayalan kumduğum diye değil. Şavuş da reyyes. Oğlum şimdi diye. Daaa kıcağıra muğrafta bir tanik. Açı kadar. Google Map'da o direction'a bağız. Galat nişanı da reyyes. Bu sıla sayı kadar bir şey. Kılın beş sayı şu diye alik. Malum şimdi kim o sayı reyyes. Diye iyi Google Map kesse de reyyes. Bu sayı rağar nişanı mıydı? Ve kaza o apa sırayı esti tarafı 4 kilometre matişimde o buna bir cengala vakayı yak cengal malum idi o o iyi adventure adı ya elim adım ama ilanı ki de iyi çıkar kadar ya fenel kotu beraber kadar gel tohunu ki ne kucu asla aaa yaksa bir peşim oluydu ya inşallah ahina
ये बेरिया इसी तरह से जाएगा, ये वाला रास्ता है, ये वाला। हाँ आप बेरिया से आए हो? अच्छा हाँ सही। कितना फासला है तकरीबन? 1 किलोमीटर बस। अच्छा मेहरबानी। خانہ جی دے دیگر 1 किलोमीटर تقریباً دوں گا راستہ ہم دا دونوں انچ بلڈنگ آف پالم میں دے درو اندے کا آنمی میری آیا نا سر ہوگا بانو شاید چھو بین کرنے یا خنصیب ایر اندر آن معلوم میں دے بلڈنگ آشی میں کہنے آج یہ کس کجا پہلا ہے تو خبر نہیں بات ایسی میں فاگر نہیں آتے میری اگر انڈیا سٹیل بتائی روڈ شیئر کی طرح بہت ہی بہترین روڈ بس شاید مست صحیح روڈ نم دوں گا خبر دوں گا یہ روڈ فیملی روڈ ہے مست ہے کہ نہیں میرے کاکا جانے کا رسانہ پاس السلام علیکم سر ٹھیک ٹھاک خیر خیریت الحمدللہ یہ جو جگہ ہے जीना एनी व्यू स्पोर्ट सिटी पार्क यहाँ से जाओ सीधा यार फैदर को। हाँ सीधा जाओगे आगे आएगा फ्लाई ओवर ना। हाँ लंडन ब्रिज। अच्छा यू जाओगे यू जिना एनी पकड़ते सीधा जाओगे। अच्छा पीसी टीम। हाँ टावर। हाँ अच्छा वही पर है। अच्छा मेहरबानी। अभी तकरीबन कितना फासला है? ज़्यादा है फासले? ज़्यादा फासला आई हुई बाइक है यार 10-15 मिनट। अच्छा इधर तो 30 मिनट दिखाई दे रहा है ना। चलो मेहरबानी भाई। क्या इस पहाड़ी कितने होते ऊपर की नीचे घूम आएगा ना। हाँ नहीं और पहले के ऊपर। अच्छा सही मेहरबानी सही मेहरबानी। तो मेरी क्या कहें यदि गुफ तुम नज़दीक से आज ये मोम का प्रेम नज़दीक आ रहा है ना ये हमारा ये निकट तरफ आ जाए तो یعنی بیریا ٹاؤن تو میں ادھر شہر سے لوٹا ہے فل کران روڈ ہے یہ شاید بنے اندرونی ہم بھی بیریا کے اثر نہ وہ شاید ہی مشنر گل لے گا موٹر وے ایم نائکن طرف سے دست چپ یہ نہیں رہا یا غلط غلط قدم ہے یعنی دن جمار آرد خیال از میں کہ غلط قدم لے گا یعنی ان ٹرین سستا چار کہ میں نے گوگل میپ میں نشان رکھتا ہوں غلط کا دے رہا میں باید کہ واپس کروں خود خود ہر بار نادر ہوں چطور از این جی ایلا با باید میں باید شاید مارا رہا غلط کا دو لیک از این جی باید میں انتر باید انتر باید بس واپس باید میں خیال از باید ہر بار نیم چطور شد این زن شاید خبر نیو یا ایف سینٹر کنن که نیمار کجا کجا برده رای اما ایج نو فاهم دارو سٹریٹ این زن از این جی طرف بال از این جی طرف بالا لیگه از این جی باید مکل کنی دیکھا آزنج کی کل کا دے آزنج انتر بیا اینی ادگا اینی رایا ودا زی چی فرق نہ دیگا اینی جی رایا خون رایا پانی دم اون مور سی کلو لکا در رفت نگا آزنج کل کا دی ای گوگل میں پا وادا بس انگیج منا ویفن اینی اینی اس کی آلے تقریباً 11 منٹ بندہ 2 کلومیٹر
طرف کرنے کا بنے سب اس پر سٹاپ ہے یوں اپ بلنے گا یہ نہیں جس تو تقریبا اسپیڈ اف لڈ بنے سب میں نے بار سیکورٹی باف سیکورٹی نیا ہو مینج بائٹ بورم این انجیر ای دیگا خانو خانی زیمون شیر داری بگا خبر نیم چه قدر دیگر در اینجا ستاکت میگه اینجا No, they didn't see it. Then your destination will be outclassed. راستی دوم دیگه دینی جای است. این هم تمامی تقریبا یک نم نداره. ساکت تاوش یک نم نداره. مشکل داره اینجا بسید دیگه. سلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹک ٹاک. یہ جو کھارنا ہے یہی پر رہتا ہے؟ یہی پر ہے؟ یہ ہے؟ اچھا صحیح. ٹھیک آپ ہو وہاں پر؟ آپ بتا دینا جب سے جمشید آیا. جی جی بائک اوپر کر دو. این اینجا رسیده دیگه ملازانم شده رایی دیگه تازه رسیده بخیر